Toi eçé Mogor fáti mila foribó hoóddiya hoiggúa manúic asé mui hoóm. Uggúa de asé Goffar sábor nati, Thanki hoóde ite eriya, Thunki, ítar nam Gauzi Abul Gaffar. Buijjó faijjó né, íte hoó Nikumonumma, Yakkain Nikumonumma. Buijjó né, Bormár geza háiye dé. Ar uggúa asé MP Cimong, Abdur Rozok. Ar uggúa asé Basing Nasilingor baf, Basing ó, Nasiling ó hoó, Nikumonumma. Ín Bormár hálali harami geza háiye dé. Toi ar uggúa asé Furikká Nurusalam, Dahait Nurusalam eri. Buijjó né? Manúic iíne, iíne ba hoódde. Aññí dahái dide manúic iíne ba hoódde, Mogor loi mila foribó hoódde hotá íba. Buijjó né? Ar honó maincé nohoór. Buijjó né? Toi íin mazé de asé ki, zuab di zailé, mane ki ekbar, iya, MP Cimongoré ekbar thakarailé, bála gorí hoilam, iya, túra mura hamot mazé aiyér. Te hamot aiyére ki goríbo? Íte Amerikan giyé dé, mane ki Bangladecitta boniyóre, nenganda sese híkka péiyan dóriyóre giyé dé. Buijjó né? Ar uggúa asé uá. Fir sábor bái, Mastor Anuar hoóde ezzon asé dé uá. NLD re fún lagai dé uá. Ei NLD sorkar óiye dé, Aung San Suu Kyi sorkar óiye dé thaimor mazé eri añáráre zulum goijjé dé. 2015, 2016, 2017. Buzi faijjó né? Toi ei yián ítarallá bóliyóre, mane ki añárar manúic giyane. Tóile mor hotá óilde endilla no. Tuáñrar ei serf akkuaññe ezazot hoóde yián Bormá sorkare ze honó uggúa elómdare hoó, hoó Bormá sorkarore hoó. Tuáñra añáráre citizenship, citizen law zibá añáráttu loi félaiyó, íba añáráre tuáñra do. Mog hínoré Míor Lange 90 dinor thaim loiyé, 90 dinor mazé de asé ki Bormáre sáf goríbo hoiyé. Mane clearing operation buli hoiyóre. Age Allah baade Rosul, añárar musolmanor endilla citizen law yián di félaito hoó, añáráre dito hoó. 3 mac no laibo, 3 mac no laibo. Buijjó né? 2 macor bútore Mog sáf gorí di félaiyum. Age Allah baade Rosul. Átiyar tuáre bála no né, ba añárar musolmanore Allah taala diyé de yián, Allahu Akbar, naraye takbir hoó de yián, átiyar tuáre dhoóñr no bazi ól. Toi gurufór mazé hotá hoitó mone no hoó, hoilé guccá yó lage né, hañdani aiyé decór mone tuille. Añára bidecót gúri de 20-50 bosór óiye. Bidece bidece gúri de 20-50 bosór óiye. Tóile añí, añáre 1977 mazé Bormá militarittú nelai diye, añí Bormá militarit mazé accílam de uggúa manúic. Nelai diye de añár théngot mazé guli foriyóre, mane ki añáre fencil di félai diriya, buzi faijjó né? Salla ham goittó sailam añí, añáre hoódde no, tui no faribi, mane tui ar nin zaibolla, tui zirai zagói. Boibe tolok en hoiyóre. 120 tiya fencilor tolob faitam de thaimor mazé, 285 tiya sorkari tolob faitam. Thaim íbar mazé, sair ana fañs fiyar zobanar mazé. Buzi faijjó né báiyain? Óbodde ókkol guccá no óiyo né, mane beci fet furer otónollai. Te ehón otón félaiyoré aizagói hoijjé. Tui honó molla no, honó mottú honó ekkán ekká ekká nai, molla honó ekkán osubida nai, mui ódde nenganda asé, sika piya ma piya bekkín faiya. Buzi faijjó né? Bangali buli hoi no, Rohingya buli hoi loiyé de. Buijjó né? Arkanor Rohingya Musolman buli hoiyóre loiyé de. Inare e thaimor mazé golaito, toi e thaimor mazé foto accíl de, AI. Busidongor mazé, buijjó né? Toi mui Busidongor uggúa manúic. Toi mane ki, itará to MP Simon taralla buli ore, dasi Abul Goppor taralla buli ore, iyare Thungkin taralla buli, ei Nasilingor baf, Basing taralla buli, Basing o but salaito diri, budor uggúa manúic zariri, buijjó né, but salaito de uggúa tendel eri. Buzi faijjó né? Te iín eddur hotá hoibolla mone no, bois boitte no, bori loi lamba ói zagói. Buzi faijjó buli acá ummot gorí né, Huda hafez, main no gorí, ó báiyain, main goríle waz firai diyum. Buijjó né? Uzu olor mazé gín uçé de, añára Rohingya hoi no fare né? Añára Rohingya zedún así, inottún seró bidecót mazé zaibolla, bidecót zaibolla niyot añára aiccí de zaigói no farir. Zaigói failleyó de asé ki